Whamulmolere tātou e kāresia e sua e ne rautusi le salamo e whāsuma lima. Salamo e whāsuma lima. Tātou whaitau pelafurafuai, paragrafa. Mai whai mua e whaangata mai le fitu. Ai o se awa noa ta ua foi le nei e a vea ai le suafa o Iesu Keriso e whaaleo i nā tuai se anganga whaatalofa whaafeiloa i le tātou e kāresia pa ia mamamalu o le tātou e kāresia i ona tūlanga whaalupe ai tainane o tātou mātua whaaleanganga lea wa tātou wheiloai lo tātou tamā whaaleanganga ia e maise o se tasi o sui sufono tina ia sa tātou te tea ono o whaamue moe o le kāresia i Samoa lea e langona i nā aile anganga whaafta ia e le atua i lona alofa sili ese i ante i tātou ma lo le soifua manuia ma lo le langi e mama ia ai silisilane i lau tuse le salamo e whāsuma lima ia tātou whaitau whelafurafua i ai i parakalafa mai whai upu mua e ngata mai le whai upu e fitu ua puna mai lo loto i upu le lei o te tautala atu i mea ua uwhaia i le tupu. O lau whaiva o le peni lea e a le tusi upu lima vave. I nā fusi ia lau pelu i lo vai o e nā le toa. O lo vi inga malo mamalu. E mama aia u whanawhana, e pā u ai tangata i ante oi. E tuia e loto e whaia le tupu mō lātou whili. Mane whai upu e fitu. Tātou tāpua i le atua. Ne tuae
lo mātou tamā pa ia. Lea wa au whanga poto lo nuu I lo malu I le nei tai au. O le wha moe lava I toi wha fo I le vi inga I tatau I lawa fio. Ona o loa lofa siri ese I ante I mātou. Ai panga lava lea le tua. Mātou te langona le wha tau waa ma le tusai ma lo pa ia. Lea mātou te muai ta talo ai ma whaato ese. Alofa wha maangalo mai le tangata ang sala I le nei tai au. Wha maangalo mai le fonga lo nuu. Ma ye mātutua sa yo lava I nei a mātou whanau. A vea le toto pa ia o Yesu Keriso. Na wha malinge ina I lunga le sātau. E whama mai na ai mātou atoa. O mātou tino, ma o mātou mawhauwhau. E sili o na whama mai o mātou loto. A wā o loto ia wa e whio ai. Ma o lo mātou whanau naunga fo I lea le atuai. Whama mai a te I mātou. Ina ia e whio I o mātou loto e taitai le mātou tapo inga nei. Ma ia mātou langona le matau ma le awa I mea uma le a mātou whaia. Ma ia wha siri na ai le vi inga o lawa whio e whawavau lawa. Amen. Vi inga o le tua e lua se lau whasu man wha. Lo se lau whasu man wha le vi inga o le tua.
o le whaitauina o ni tusi pa ia. Tusi mai le whengen tuai, tusi Isaia, mta upo e ono sumatasi, alona whai upu mua mua e whangata mai le whai upo e todu. Isaia mta upo e ono sumatasi, tātou whaitau whiraforafoa e iai mai le whai upo mua mua, whangata mai le whai upo e todu. Whafonga mai ai nisi o awhionga pa ia o tātou matua. Ua ia ulunga le nganga o le ali le atua. A wawa whauina o le ali e tala i le tala lei ie o tinga ina. Ua ia auina mai au e fusi fusi ie loto momo. E tala i le saolotonga i le tawhianga. Ma le matua te Taitaiina o e ua fusi fusia. Ma le whai upo e tolu, ia fia ano. Sila sila i le whainga fōu, tusi na tusia e luka, lona mta upo e whā, tātou toi whaitau whelafurafua i ai, mai le whai upo e se furu ma le ono, whangata mai le lua se furu ma le lua. Luka mta upo e whā, tātou toi whaitau, whelafurafua i ai mai le whai upo e sefuru ma le ono, se i whangata mai i le lua sefuru ma le lua. Wa o foi o ia i Nasaresta, na tupu ai o ia. O na urufale lea o ia i le sunako i le aso sapati. O lana masani lea, ua tu i lunga foi e whaitau. O iau lunga lea nganga o le li. A wan na whau mai a te au e fola fola li tala lei e mātiwa. Wa awina mai au e ia e wha malo lo i e loto momo. E tā lai i le saolotonga i le tāwhianga. Ma ia pupula mata o e tā waso. E tū saoloto i e ua sawaina. Wa tā ai e ia le tusi. Ona tu atu lea i le au auna. Wa nofo i lalo. Ona pula toa mai lea ia te ia o mata o tangata uma i le sunako. Male lua sifuru male lua. Toi sila sila i le tusi o ngā luenga. Ngā luenga mta upo e lua. Tātou toi whaitau whelafurafua i mai le whai upo mua mua. Whaangata mai le whai upo e sifuru ma le tolu. Ngā luenga mta upo e lua. Tātou whaitau whelafurafua i ai. Mai le whai upo mua mua e whaangata mai i le sefulu mantolu. O atu fwai le aso Pentekoso,
Sai ai umalava I lātou I le mea tasi ma le roto ngā tasi. Wai loa foi I lātou o lau whaivae, peise I o le afi wa Waitemata wa nofo I o lātou lunga taitou tasi. Sa nofo I Yerusalema tangata Iutaia, e wa matatau I le atua, mai no umalava o le laulangi. Wa se ia uma o lātou maui, ma o lātou wafo ai, o whai mai. Whauta, e leo kalalaia ea I lātou uma, o e tau tala mai nei. O pātia ma me tai ma e lama, ma I lātou e na nofo I me Mesopotamia. Ma Iutaia, ma kapa tō kia, o I pono ma Asia. O Kareta ma Rapi, o lātou whaalongo atu I ante lātou o lo tautala mai I a tātou lava ngana I vaenga o le atua. Ma le sifuru maltolu. Whamanuia tele mai le atua I tātou whaitau ma whalongolongo I ana whionga pa ia. Tu mau atu pēr I a te ia lona vi inga, nei e o I le whawawau. Amene. Te mina e tuina atu mo sunga rei e usafono. Fia moli le ngang whawhitai le sunga le Taitaiina sauninga mo le avanoa. Ia ale nei tū la. E suafa man malo tato li faola Yesu Kiriso e mole ato ile anga faftai fatalo fatu ile pa ia la silasi o tato ai nga lo tunei ma o te langona lo anga faftai no le ia manu tawo sa o mawa se manu a o misia wawo matua tau sanga le langa ai longa toia o ia tia CCCS ole mafuanga lo nganga faftai ona sa mawalo wa noa e faali ai ni o natu tu sai mamata upusa Talalafai ma ele fatasi ai fatolu faftai ai ile tua ia manoa saunia molo ni tangata ai o nei tu la e fia fonga tu ai ni so mata upu sa Talalafai le fono ia e tele ale mata upu ala fa pu watu ole aso ngafua la ele aso spulima me le afia fi le fitu a mata ai le fono tele ile lotu tala sanga ale Taitaiina sa Taitaiina ele Taitaiina fa Taitaiina tawa anga mata afa mai le Matagaluega Queenslandi saute Australia o le Matagaluega foi le sa lato sa faatinoina umaya to finga sa minga ile po ma o mea fai leo uma fai musika uma sa lato faunga ina le pope o piano o speaker o mics na lato fo ina fa me alofa mole kalesia e tu uma I o mole faunga I tono le yupeli
Whaatasi ai mala lato mea alofa tupe e fitu sifulu afe Tala. Lato mea alofa mo le ekalesia au. Ia le manatu au tu o le fono tele i le lua afe lua tolu. O atuia ia whamalolo ma whaasauloto o tangata. Ma taio sifulu vai upe valu. Go forth to heal and free my people. O le manatu au tu ana e amata ia le ia fono ia so uma e amata ile lotu. Ia ona malolo le aso lua. Ile ise sauninga whaiai. O le aso lulu le aso sifulu fitu le afiafi. Sa whaiai le lotu au tamawhai. Ia o le aso tofi le aso sifulu walu. Sa whaiai lotu enu ese. Sa Taitaiina tato tasi o tamato e ino tato Matagaluega o fiatepa fae ia ma o le tato Matagaluega sa suina pese i lea po ia o pese masani lava sa usu umaile i latou sa awai. O le asfarai le aso sifulu iwa le tula lima le afiafi sa whaiai le lotu au leo Taitaiina le whaifeau sa moa o fialua e tiata e whakasa mai Middle Heights Matagaluega Victoria. Asto onai me le aso lua sifulu o le whaunga lea o whaifeau. Sa Taitaiina le whaifeau to ina e Makerusa Protestano o le au lotu e whakasa ola mo Keriso San Diego pulenga i saute Matagaluega Amerika. O le aso sa e lua sa ni ngā lotu sa whaiai o le lotu le taiao sa Taitaiina alo sina vai whaifeau to ina papatoe Matagaluega Manukau. Le lotu le afiafi leono i le iupeli lava Taitaiina meki lauvi whaifeau sa mua mai Masterton pulenga Wellington i matu Matagaluega lau mua ole au te roa. O le aso ngafua le aso lua sifulua o me a mata alo ia ai le fono tanga i tutonu o le fale fono o le e kale si au e a mata le afalvalu talo e mua lava ona whamanatu mai le au tu o le fono tanga le netau sanga o atuia e whamalolo ma whaasa o loto i o tangata ona so ai le malpalo taino le sui Taitaifono ma ua malo ai awa tama e sera whaifeau sa moa mai sapali i le whasale le anga ia ona nofo ia loa lea o nofo o le laulau ia sa unua whaftaim whawheiloa i le Taitaifono ia o le whamaonia i unga fono le luafe o lua ia sa le taria e tele ia mesese o iai ua ese wha numeraina to ese se wha upunga sa iai unga fono ua sui wha upunga ia ele Taitaiina ma laila o le unga wa iai to e wha tonu i whai lau tusi to e whai a toa le tusi unga fono fau ia tasi ele tusi ia o le aso lua aso o mele aso lua sifulu ma le tolu ia na Taitaifono ai ia tanielu to e ina pensione ia o mau tu sao mai Matagaluega ia o le tata o mau lena ave e winga i tusi whaitau aso e le Taitaiina ona e whai mai laua iai le unga fono e le mwhai anto e Talalafai se mau se vanga na ua tolu tausanga ia o le tatianga na ua iai o le mau a New South Wales i sifo ia toi whaateleina le whalefono i maalua ona ua laititi ua whio mai tangata i tutonu o le whalefono ma ua pāsia fo i le nā mau ia o mau mai komiti SS mau mai komiti whiau SS mana o mia se lima se lau wafe e toi whale ia il kolisi maalua fo ua talia mana o mia fo i se lua se lau wafe e whale ia il kolisi sa le longa ua talia o le mau o le ai yo bo mai si mau se langa le nga ya tato aso lulu aso melu as pulmalpa Taitaiina sauninga lotu o Yohane William to ina pensione o le sfultasi le asolea sa fa yelle lotu le au pensione
e to sfulu ma le tasi I lātou, e au fia ai ma le maauwaa e ne riko, tasi o le tātou Pulega. Ia ona tu muli ai le whale e whai ai whalo longa se I loa staimi o iluma. Ia o le aso tofi, me le aso luas fumalima, tai lotu tani elu le mamea, to e ina pensione. Ona sao no whawhitai le taifono o le komite o tupe I le kalesia o au. Ona wa la tau whai ngā taulanga, ua mawhai ona wha tatongi na umal tatou ai talafu sai le nupi wha e 15 miliona. Ua mamala le ai talafu, ua le ista ai talafu tatou e kalesia. O le aso wharaile, le aso luas fuluono o le aso mulimuli lea o le fono, taitai lotu ai a tunu moso I o sia o le sa taitai fono le nata usanga. Ia o le tala o le lau atua ina na o le au whai au whai ngā taulanga I e wha. Mua le taulanga mo Samoa, I le tausanga nei, e luas fuma le 1 miliona. Valu se lau fasu ma le mafe, iwa se lau fitu ma le wha lima suma lua sene. O le taulanga I le lua afe lua tasi, e lua wha miliona, fitu se lau lua suma le valu, ma le 1.5 Tala fasu ma le valu sene. O lona fasilinga, e lua miliona, tasi se lau suma le fitu afe, iwa se lau ma le iwa ma le wha sene. O le taulanga monu ese, taulanga le tausanga leon te nei lua o lua, e fitu miliona, ono se lau ono su fitu afe, se lau su matasta la, su mator sene. Tausanga lua tasi, e ono miliona, fitu se lau wal su malfa, fa se lau su maltor ta la le sene. Olona fasilinga, e valu se lau wal su malua ta la, ono se lau viva su malvalu, e valu se lau wal su malua afe, ono se lau viva su malvalu ta la, su maltor sene. Taulanga le au tau mawhai, o le tausanga lua afe lua, ono se lau iwa suma le fitu afe, lua se lau suma le whata la, ono suma 5 sene. Taulanga le lua afe lua tasi, e ono se lau ono suma le valu afe, iwa se lau iwa sfuru lua suma le valu sene. O lona fasilinga, e lua suma le valu afe, lua se lau lua suma le whata la, tol suma le fitu sene. Taulanga le au leo, o le lua afe lua sfuma lua, ono se lau iwa sfuma le valu afe, valu se lau ono sfuma lua Tala, lua sfulu iwa sene. O le lau whainga o taulanga le lua afe ma lua tasi, ono se lau fitu sfuma lua afe, se lau 5 sfuma iwa Tala, fa sfulu lua sene. O lona fasilinga, e lua sfuma le ono afe, fitu se lau ma lua Tala, valu sfuma le fitu. Ia o le mau al toa tele, o lo alu pea I luma le tatou e kalesia, e fua iana whai taulanga, e tingana me no tele mea e whai, a lo o whai ai lava whaasilinga o taulanga umai e tausanga taitasi. Ia so ele malpalo taina o whai lautusi, ia malo aia taipisia le lua, wa sui aia wabatau, o le sui taitai, na palo taina, ma o toi man maloia tunu mosole sa ave mataitai lewa maloia ya awatama e sera taita a lewa suito e suita ia tunu moso ia ole nufuana le laulau ma le teu tupe o le faya onga e pe ngalo malua kolisi malua o meleponi I Sara ia ona suia lole ole nufuale laulau wa atoa umal to fa le lau afono ia ma o tupe na maua mai me alofa le tele yo me alofa ale taitai fono le fo e tolus fulu afe sapali fulu afe ma no tupu lo no fale tua man fa nau ia e luas fulu afe fo il fa sale le anga ia tele fo mai si a le afa inga lava o le tupe na maua ia me alofan fo ai le aso e lua se lau mal fa afe lua se lau lua suma tasi Tala lua sul mal valu sene
Ia ona whaai uni ina loa leo le fono. Taitai loa le sunga i le taitai fono fau. A watama e Sarah. Ia ma whaai uina i loa aloa ia. Ta puni aile ma tatou fono. Ia ma tau ta ape loa. Whawhitai tele lava mo atou ta alasanga. Uma tapua inga. Wa mwhai ai ana whaai uina malimanu ia. Le tatou i ngā fono. E male la fionga le te akono ia mosa. Ia e uma lava le fono ma awai lava le ise sina mai se ivanga na isi au lotu lana ia latou sui. Wale i whaai uina le fono ono ua mamai. Ia o se whamatalanga pupu lea mo le tatou e kare sia mo lo otou silafia na i mea na tupu. Ia manuia tatou e kare sia. Tatou pese se lau se furu. Se lau se furu le viinga o le atua. o le talo whawhatai ia ma tuina atu o tātou mnao i le atua. Tātou i fōma tātou. No mātou tamae o le langi.
ia pa ia lava lo suafa e whaavavau. Ia whaia lo fingangalo i le langi, e pei ona whaia i le nei lao langi. O lo fingangalo lea, lea tua, ua poto manuia ai lo nuu i le nei tai au. O lo fingangalo ina ia mātou wola manuia, ma ia mātou i loa o na whaafoi atu le vei inga i lawa fio. Awa o lawa fio e ona mea umalava i le langi ma le nei lao langi. O lawa fio foi e ona le ola ma le malosi o lo mātou maua i le aso ma le aso. Whamalo, whawhatai, i lau Taitaiina lofa i lo nuu. I fuafuanga ma whamoemoenga, sa whaatatitia i mātou. A o laua fio na e whaatau nuina. Whawhatai o lea wa mātou toi wheiroai ma lau au auna to tofi. O le mātou ta mā whaaleanganga, ma nisi o le au uso, sa mātou vala. Ona o le whonutanga, ma le whaamoe o lau e kānesia, i lona lau mua i Samoa. Whawhitai ai i lau tausinga, ma lau Taitaiina, ua i umanuia ai me umalava. Hawhitai foi i lo mafutaina o le tapua inga lo nuu. I lo mātou tina whaaleanganga ai maise e mātutua o a inga taitasi manai whanau. Ua langona lava lo whaatasi mai an te i mātou. A wāua le ai se talavale, wa le ai foi se whanua noa. Wa nā o le alanga o le file mu, ma le oli tonu o mātou loto. Lea he tatahu ai lava, o na whaafoi le vi inga i lau fio. Ua tuana i atu, tuangia o le tangata lava ia, e māsani ai le nei atu nuu. I le usu atu i ngā ruenga ma le toi foi mai, o nai whanau foi ia o onga. O mātua i rāla tau whi au māsani malu o mātou whane. Tau singa o nai whanau iti. Ai maise o nai mātua mātutua. Ngona lava sa e awai me uma. Ua manui ai. Le mātou whainga malanga o le nawa yaso. Whawhitai le tua. E ui na iai nisi. O lo maua pea i mai tū mau o le tino. O lau e kāresia. Ai whawhitai i awala o lo awala mai ai lo mana e whesoa soani ma whaamalo lo i ante i lantou. Whawhitai mo mea umalava wa e foai e tausi ai lo mātou wola. Ngata i le tū i le tino ai maise le tū i le anganga. Whawhitai i ngā ruenga le lei, ma tāleni i mahanga waa, a tangata wa e whaauina, o lo a vea lea e whai, ma whesoasoani, i a te i mātou, i taimi i mātou te mo'omi ai. Whawhitai
o nei a mātou whanau. O lo mātou tofi lea mai lau fio. Ia mātou tausi, ma whaasino ia te ilantou. Lau fio ina ia ola mātatao. O le amatanga lea, o le manuia i le nei larolani. Whawhitai mo le nei atunuu. O lo au wala mai ai au whamanuianga ese. E ati na e ai o mātou ainga. Ai tautua ina ai foi, lau ngā ruenga i lona i tū i whafo. Whawhitai i au awhionga pa ia. O le solu lea ma le la mepa i o mātou wala. E whaasino, e whaatonu, e taitai ai i mātou. I lau whinga ngalo alofa. Whawhitai i lau anganga pa ia. E ona le nei aso. O le aso na e whio e ai le langi. Ai a wina i fo lau anganga pa ia. E whai mo mātou whesoso anisili. I le nei laro langi whai ngata. Whawhitai sili mea uma. Ono Yesu Keristo. I lona alofa muti vale. Na ofo ina mai ai lona soifua ato otoa. Ina ia maliu. Ina ia toi tū mai le oti mane tūnga mau. O le manu maro lava lea o lau fio. I le nei laro langi. O le manu maro fo i lea o so se tangata. E sala mō ma whaatua tua i lau fio. Ia fo i atu pea le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. I lau fio nei e o i le whaavavau. Le atua whaafafonga ta tāloe. O lau fio e malia ai o mātou loto. I lau whinga ngalo alofa. Alofa whaamanuia i lau nuu atoa. I lana tāpua inga. E pei o na mātou whaia. I le tai au nei. Ia mātou maua loa nganga pa ia. Ia mātou toi whaafo ia tuai. Le vi inga i lawa fio. Whaamanuia i o mātou mātua whaalea nganga. I le Taitaiina o lau ngā ruenga mai mātou. Whaaloto te tele i a te ila ua. Whaamalo lo i a te ila ua. Ma whaafia i a te ila ua. I lau ngā ruenga ona o le whaingata o mātou tangata. Fōa i a te ila ua le ono sai. Ma le whaapale pale. E whaatini ina hai. Le wha moe o lau fio. Ina ia wha sili ina ai rovi inga e wha wawau. Wha manuia ie mātutua o lo nuu. O e wa pula la ngoto lo la tau soifua. O e lo maua i mai o li tino. O e lo i tutonu ai o whare mai. O e o lo tapua i mai malu o mātou whale. Ia sa atu i ai loa lofa le atua. Loa lofa la tau te file mu ai. O loa lofa la tau te mawhana whanai. I whi tā ma whainga tā o le ola nei. Ona o le tūlanga o le soifua o mātutua. Ta talo le atuai. Whaamanuia mai i a te mātou umalawa. I a inga taitasi mātua ma whanau. I le tau ati na e ina o a inga i tono le nei atunu.
Au mai a te I mātou le loto te tele. Au mai a te I mātou le mautinoa. E te le o tū rafo ina I mātou. Fua I mai le ola, le mālosi, I le tino, le mafaufau, ma le anganga le atuai. Mātou te ola ina I pea, fi tā ma whain tā o le ola nei. Whamanuia I so se ahinga, I so se tangata, o lo pua ngā tia, whaanoa noa, o e o whea ngai ma mai whain tā ma tau tonga, I to tonu o whare mai. Ta talo molo mana la ve hai ante I nātou. Ta talo le atuai, whaamanuia I lau e kālesia ao I Samoa. Mātou whaalongolongo I le manuia ma le toa file mu o mea uma. Fe so ani I lawa fio. Ie olo avea ma taitai. Ie olo mautofi to tono lau e kālesia. E wha mau popo, e wha le lei, ma ia wha tupu ina. Lau ngā luenga ma lo finga ngalo, I si o mātou waturu. Whamanuia I si o mātou waturu I Samoa, whamanuia foi I le nei antulu. I ona taitai, ma ngā luenga uma o lo lantou whaia, mo le manuia o tangata. Mana tua I le mātou tatalo, a mātou lupe whaalele I Samoa, o New Zealand nei ma Ausitalia. Whamanuia ia te I lātou, ia lātou ngā ruenga, mana ia lātou whanau. Ia whaatumuina I lātou I le nganga pa ia o lau fio. E tau iwi ai pea, ma ngā lulue pūno wai pea. Ina I manuia e kālesia, manuia nuu, manuia a hinga, a ia siri o na vi ia lawa fio. Wha manuia mai I le mātou I fonga, ma le mātou tāpua inga. Ina ia mātou wō ma a hinga ua mātou whai tāpua inga I le nei tai au. Wha manuia lawa fio, ia te I lātou, a o mātou mā futai I le nei antunu. I lona tau a whisui ai, maua I lātou le mālosi mai lawa fio. Whamanuia I le nei vai aso, I fuafuanga le tangata la vaia, ai maise nei a mātou whanau I a lātou a o onga. Tātou malawa fio, e manuia ai mea uma. Mātou mawhauwhau I awa fionga, fe soso ani mai, mātou te maua ai lo finga ngalo. Ina iau ngā awa fionga, e taitaiina ai lo mātou ola. A o mātou iai pea I le nei larolangi I le tū mau. O a mātou tatalo ia le atuae, ia whaia pea iai lo finga ngalo. Ai aua lava o mātou loto. Ona o le suafa o Yesu ke riso, o le na o mai le titado. Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo, ia whamanga lo mai ia. So, ta pua ia la le au ina fua.
Manuel. E moni lava le atua, e le aise isi taulanga mātou tuto e whaia, e whaalua ina ai le taulanga e tasi ai afe na e saunia, e ala ia Yesu Keriso. E tauhia o se mea i longa ai, wa mātou toi ofo ina atu nisi vaenga o au whamunianga, na e foai e tausi ai lo mātou ola. A vea ia e whai a mātou taulanga. Ta talo ia e whamanuia ma e whapaia le taulanga lo nuu. Ma ia e whaonga ina i lo whinga ngalo. Ono Yesu lo mātou whaola. Amen. O le pese lo se la onos fulu, le veinga o le atua.
la unga i le swafa o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ma wana matua mai le tuse Isaia, ta upo e ono sumaltasi. O filifilia le ulua i fua yupu. A vea le e whaima matua o le tātou la unga. O ia ulunga le anganga o le alii le atua. A wawa whao uina au e le alii tā lai le tala lei ie o tinga inga. O ia awina mai au e fusi fusi ie loto momo. Tā lai le saotonga i tā whianga. Ma matua Taitaiina o e o fusi fusia. O le manatu au tu le whasinonga le tusi whaita waso o le nei aso. Tala lei mo e sawaina. Ai o le manatu au tu o le vai aso. Aso sa o le Pentecoso. O manatu e tu whatas. Whai eise manatu au tu mo le tātou la unga. Tala lei mo e sawaina i le aso sa o le Pentecoso. Tala lei mo e sawaina i le aso sa o le Pentecoso. Wale to e po malahe i le ne yaso e whamana tuina pea e le au kerisiano uma o le larolangi i le nei vaitau. Nea fo e masani ai le tātou e kālesia i le vaitaimi le nei e mai a mai ai le fonotele manua. O le aso e atoa ai le 50 aso talu ona toi tu manu maro mai le Mesia o Yesu i le oti ma le tunga mau. Ai o se vai taimi foi e wha manatuina ai e le Israelu no na wha saulotaina mai sa wanga sa ola polonga ai i ai kupito i le vai taimi o Mose le au da le atua. O se aso e ofo ngia ni mea na vaia ma whaarongo ina e tangata uma o le larolangi na ufanga poto i Jerusalema. Lea o lo whaamatala ina e luka, whai mai. O atu i le aso Pentecoso, sa iai uma lava i la tau i le me tasi, ma le loto ngatasi. O na whafua sai mai lea o le taa lili mai le langi, peise i o le matangi ua angi tele mai. Ua tumu mai le fale sa lātou nofo ai. Ua i loa fo i lātou o laulau whaiva, peise i o le afi ua vai ina. Ua nofo i o lātou lunga taito o tasi. Ua whātu tumu ina fo i lātou umai le nganga pa ia. Wa fua ai o na tautala i ngana ese. Pei o na fo ina i le nganga o le ngana ia te i lantou. O se mea uiga ese na i loa malongo whatutuila iai le laro langi uma. O e sa moli mawina le a fio ae o Yesu i le langi. Ai to ia uma tangata i le nganga pa ia. O i la tau na usitae i le polo inga Yesu. Ia no nofo pea i Jerusalema. Aua le o ese. Ai maise le au soo e to se fulu maltasi. A ia whaatalitale i le mea na fola ina i le tamaa. O le anganga pa ia lea. E whaamalo si au ia te i la tau. E tau ave ina ai le ngā luenga, na ao ina ai i lātou, e ro lātou whaia onga.
O le nganga lava lea na whailoa atu fo i Isaia i tangata Israelu. O na toe fo i Yerusalema. I toe ati nae le malu o le atua. Na whaatafu na ina le malo Babilonia. Whai mai Isaia. Wo i o lunga le nganga o le ali le atua. A wa whao wina hao e le ali e tā lai le tala lei. Ye o tinga ina. Wa ia au ina mai au e fusi ye loto momo. Tā lai le saorotonga i le tāwhianga. Ma matuata tala ina o e o fusia. O le miti alofa lea Isaia i nai tangata vai. Ma le lea mana iaina i tutono le society o tangata malo losi. Ma le tūlanga maulu munga. O lo sio mea ina ai, no lato wola, toi whanau fauina, ona o leang sala. Peise i wa wha maa losi atu Isaia, ia ono sai mea tina, wha taritari le mana o le atua, e maa losi atu, e sili atu, i so se isi lava maa losi, i le nei larolangi. E mana o le atua na ia Yesu Keriso. Na fiu ai satani e whaososo le arii e whaali atu. Te i le tau noo le tala lei mo e o sauaina. Lea o lo ta ua e luka ta upo e whaa na tātou whaitawina. Ma he aloa le toftofonga satani ua ia le mawhaia o na whaalave le amataina o le ngāruenga Yesu. Le ngāruenga e whaamua he o sauaina. O he loto momomu, o he matitipa, o he tau waso, o he saisaitia mai pūlenga istangata. Le nā e tā ua e luka. Ina watu ina atu le tusi, ma ona fofola le ia, ona mauai le ia le mea, ua tūsia ai upu nei. Ua yo lunga le nganga o le ri. A wawa, wana whaauina aui, wana whaauina mai ante au. E fola ri tala lei e mātiwa. Whaauina mai aui, ia whaamalo lo i e loto momo. Tā rai sa o tonga i tā whianga. Ia pupula mata o e tā waso. Ia tū sa o loto i e o whaasawaina. Tā rai tau sanga e whinga ngalo malia mai aileri. Nona winga. O lea wa tau nuu le mitia Isaia. E mawhai lava e lea tua o na suia le tangata. E fo i lo na tamā ma lona a inga moni whaale langi. Ma le lotu salamo ma le whaatua tu mau e whaavau. O le isi whaalinga ualia ni mai. I le mafuanga o le nau o Yesu i ona tangata vai mātitiva ma le sauaina. Ona e le fia le atua e pūlea e satani o langa o lana whanau i tala leanga e mana iai. E pei o le tau whaaleanga ma le te i le tala le lei. E le ni tala le lei ia ai o tala i loa ai. Ua vai le hola whaaleanganga. Ma ua whaia ina ia satani mana whaososona. I oe le tātou nu ue nei tai au. O le tala lei mo e sawa ina i le sa o le Pentekoso. O le tala le lei lava lea mo tātou umalava. Le tala i le manu malo lo tātou whaola mai a satani. O le oti lea maritunga mau. Le tala na moai loa e tina mātala. Na o atu ma le tala fia. A o mo moe pēr le au so o loto vai. Ai peitai, ina wa fio hae Yesu i le rangi. I le aso sa o le Pentekoso. Ai fio ifo le anganga pa ia. E to ia ai le loto vai. E suia ai le loto tele.
e pei ona tūlai ai pe telu, ma la unga atu, e tau tino le tala moni, le tala mo so se tangata e sala mo ma whaatua tua, i le maliu ma le toi tū mai o Yesu Keriso. O le la unga na whaaola ina ai, ma whaapopo ina ai, le toa lima afe o tangata, i le amatanga o ngā ruenga tā lai a le au soo. O le fesili e whaatupu manatu mō tātou i le nei tai au. O le anganga o ai o lopu lea lou loto. O le anganga pa ia na fio mai le langi i le aso sā o le Pentekoso. Po le anganga le anga o Satani. O loo whiahu alua e solo i le nei laulau. A whai o lau tali, o le anganga pa ia o le atua. O na winga wa e sa o loto mai lo wola sa waina. A whai o Satani, o na winga o lo sai tia pia o i tu la fono le laulau. Ta lia li tala lei, tātou te sa o loto ai mai le ansala. E ai se tasi o tau le lea, na mawhauwhau e fia sue i marua. Nā alu lea wa onga i lea onga ingilisi, to e whaale lei aila na ngangana. Nā ruatu le nei a li i ma whaamatala i le whaia onga le mafu anga o lona whaamoe moe. Na whasile o whaia onga i le nei. Pohana whihana e loa ai, wa e talia ina lea nganga pa ia. Una nofo lea o le nei a li i wa mawhauwhau i lona o langa, po whaape whia mai. O mawhauwhau i fo, o lotu maupea i le loto ita, le fia e mafuta i tangata, o lo hula pea, mai inupia, se i tu lau le Sanina. Le fia e alu ngā luenga le urotu. Ai le misi se lotu i le usa. Le fia fesosoani, le fia fesosoani atu i stangata. O lo fia maua fesosoani. Ua, toi ma fau ane le nei tau le ai lona o langa. Ma le fisili e whaia ona. Nei loa ai lea. E leo ona talia ina le anganga pa ia. Ai o le anganga le anga. Ona talia atu lea o le tau le lea i whaia onga. O te le iua. Na ngata ina lea onga le nei adi. Ai le tau sanga na so ai. Ua whaau ina le nei adi i le tofi ti a kono. Ma ua tau fia i usufono i le fono tele i Samoa. O i nāna wa aia hai e tangata o suia le o langa o le nei tau le lea. Ua le toi mai taita. Ua fia i so se tangata. Ua so hani i so se isi. Ua tuu le tapaa ma le ava malosi. Ua fia i le ola tatalo. Ma tau loto hafionga pa ia ane tua. Ua vaia lona loto fia, ma le mahalosi e whaatino so se mea, na te mawhaia i lona aina, ai maise rana i kāresia. Whape nahare tangata, ua o ngā iaile anganga, o le sosa o le Pentekoso. Tangata o suia i le anganga pa ia, ma i le ola tuai, i le ola fau. Ei ona whai mai pau. O le nei, a whai o iake riso se tas. O le tangata fōwia. Ua mawaele o la tuai, whaauta. Ua o mai le o la fōu. Tala lei, mo e sa waina, i le asosa o le Pentekoso. Amen. O le viinga o le tua, se rau whāsu maltasi. Se rau whāsu maltasi, le viinga o le tua.
tātou whai ure tāna. Aore manuia o lawa fio le tua le tamā, e alofa siri ese o Yesu ke riso lo mātou wali whaola. E mawhitanga whai pēa malau anganga pa ia, e i lunga lea o lau nuu malau e kāresia atoa i le lawalangi. Nei e o i le whaavavau lava.